Les mo koumanse, ser sitwayin, par dabor remersie tou Morisien, gran dimoun sirtou, ki finn al fini fer zot vaksin dan tou bann sant, dan tou bann lopital kot pe fer vaksin, inklian bann dimoun ki, apartir de sa semenn la, pe fer zot vaksin dan bann klinik prive. Bann sif ki nou ena, ziska yer, ti ena plis ki 73 000 Morisien finn fer vaksin AstraZeneca. Mo panse petet azordi, le 18, nou ariv preske 75 000 ou mem plis de Morisien ki finn fer sa vaksin la. Si nou ariv 75 000, savedir se 10 % de nou target. Nou pe, dan nou National Vaccination Programme, anvizaz vaksinn 60 % de nou popilasion, setadir 750 000 vaksin. Kifer nou pe fer sa target la? Li bon redir. Ena enn sel fason konbat COVID-19. Se fode ke tout larepiblik nou gagn seki bann medsin apel herd immunity. Setadir ke lagros poursantaz de popilasion, e se sa ki ariv nou ver 60 % de nou popilasion, bizin iminize kont sa viris la. Pena lezot fason, si nou pa fer sa, nou pou retrouv nou kouma bann lezot pei, kouma dan Brezil, kot toulezour ou pe trouv lamor. Akote de nou, lil de La Réunion, sitiasion bien, bien grav. Nou, nou pa anvi ariv sa dan nou pei. Lakoz sa ki gouvernman, nou pe fer tou zefor ki nou kapav pou amenn vaksin dan nou pei, pou fer demars avek tou bann fabrikan ki pe fabrik vaksin, pou ki nou gagn lakantite ki nou bizin pou donn nou popilasion. Dan sa kontex ki nou ete la, ena sertin dimoun pena rol, pa kone ki pou fer, pe anvi gagn likes, pe anvi gagn views lor Facebook, lor social media. Depi kelke tan, pe rakont tout sort kalite ninport. Pena lot mo apart sa. Malerezman, bann popilasion pou rapel, lane dernier osi, kan nou ti dan konfinnman, ti ena sertin dimoun ti pe fer sa. Pa kone ki pou fer, rod rol, rod likes, rod views, koz ninport. Dan enn moman difisil kouma nou ete la, fode ki lapopilasion pa tom dan listeri, napa al ekout sa bann dimoun ki koz ninport. Ofe, depi kelke tan, lor consent form, ena sertin ki zot pe dir ou. Zot pe dir ou, vaksin la li bon, me form la li pa bon. Samem ki zot pe dir ou. Nou, nou pe anvi vaksine, sa bann dimoun la pe vinn dir ou, form la pa bon. Me nou get enn par enn, dabor vaksin la, apre nou get form la. Tou dokter ki vinn koze taler lor media, lor radio prive, oubien isi dan National Communication Committee, tou dokter finn dir ou ki sa vaksin la, bien sir, pou ena inpe side effect, me li aprouve par l'OMS, li safe for your health. Sof pou sertin dimoun ki ena bann konplikasion medikal. Alor donk, seki mwa mo dir, eski ou pou kapav fer vaksin la oubien ou pa pou kapav fer vaksin la, se enn kestion pou enn dokter dir ou, kan li fini gete sipa eski ou ena konplikasion medikal oubien non. Si ou pena konplikasion medikal, ou kapav fer ou vaksin. Se ne pa avoka ki vinn dir ou si ou kapav fer vaksin oubien non. Vaksin, se enn zafer pou dokter sa. Nou get enn ti kou dan ki kontex sa vaksin la pe fabrike e dan ki kontex sa vaksin la pe vinn Moris. Mo poz enn kestion popilasion. Kan premie fwa ou finn tann parle COVID-19? Probableman zanvie lane dernier, zanvie 2020 oubien fevriye 2020, ou tann parle COVID-19 dan Lasinn, dan Lerop, dan lezot pei. Moris, nou, nou gagn nou bann premie ka dan lemwa mars. Alor, li fer enn tipe plis ki enn an depi ki lemonn inn kone ki apel COVID-19. Si nou pran zanvie 2020 ziska aster la, fer zis enn an e kelke mwa. E mo met ninport kisannla o defi. Vinn donn mwa enn lexanp ki dan enn an, lindistri farmasetik finn devlop enn vaksin kont enn viris. Zame finn ena sa dan listwar lemonn. Devlopman enn vaksin, li pran o minimem, an zeneral, 5 bann lane. Bizin devlop vaksin la, fer tes, fer tes lor sertin bann zanimo, kom kobay, answit fer tes lor enn target population, answit fer enn deziem vag tes target, answit met a la dispozision de tout lapopilasion. Se lapremier fwa dan listwar de limanite ki ena enn vaksin inn aprouve par l'OMS for emergency use dan selman enn laps de tan de enn an depi ki nou konn lexistans enn viris. Si kikenn kapav trouv enn lot lexanp konparab, li vinn delavan. Ala kontex dan lekel sa bann fabrikan vaksin la pe devlop enn vaksin dan lemonn. Ena pena enn fabrikan, ena plizier. Bann vaksin inn aprouve for emergency use par l'OMS. Nou osi, nou'nn aprouv li par emergency use dan Moris. Ki vedir emergency use? Emergency vedir irzans. Ena enn pandemi, viris la pe fane partou. Samem ki apel emergency. Si ou napa azir rapidman, tout lapopilasion pou infekte e dimoun pou koumans tonbe kouma mous. Samem apel emergency use. Ala dan lekel kontex nou ete. Nou vinn lor form. Ena dir ou form la napa bon. Ok. Mo donn ou enn kontex ankor enn fwa, nou pa finn kasiet. Gouvernman zwe toultan latransparans e li met tou lefe devan lapopilasion. Premie paragraf sa form la, premie paragraf sa form la, li an angle, mo pou bizin lir li an angle, apre mo explike an kreol. Premie paragraf kom swi. The Ministry of Health and Wellness has made the COVID-19 vaccine available following regulatory approval of its use in the United States, United Kingdom, India, and other countries as circumstances justify its use in an emergency such as the COVID-19 pandemic. This vaccine has not completed the same type of review and process in those countries as would have been the case in normal circumstances. And the Ministry of Health and Wellness is making the vaccine available due to existence of a public health emergency and on the basis of the totality of scientific evidence available for the time being, showing that known and potential benefits of the vaccine outweigh the known and potential risks. Li dir ou, wi, ena risk, me ena benefis osi. Lakestion se, bizin met dan labalans. Eski risk pli for oubien eski benefis la pli for? Tou institision internasional e sirtou l'OMS, World Health Organization, dir nou kare kare, nwar sir blan, le benefis lanport sir le risk. E la ki nou kapav servi sa vaksin la dan sirkonstans emergency. Nou pa'nn kasiet nanye avek popilasion, nou'nn met le kontex dan form la. Si le benefis lanport sir le risk, mo vinn lor prosin pwin ki mo anvi fer. Le benefis, biensir, se lasante piblik. Quels sont les risques? Ena dimoun pou dir ou, eski ena risk dan sa vaksin la? Mo pa enn dokter, mo koz avek ou kouma enn dimoun lepep. Tou vaksin ena risk. Pa enn gato ki ou pe manze sa. Petet mem dan enn gato ena risk, ena disik ladan, ou kapav gagn diabet. Tou medikaman ena risk. Ou bwar antibiotik, ena risk. Ou al fer enn loperasion, ena risk. Ou pran enn risk parski ou dan enn sitiasion kot ou pe bizin enn tretman. Lakoz samem bann dokter dir, si ou ena konplikasion medikal, lerla ou pa pran sa vaksin la, parski lerla risk la pou tro for pou ou. E an absans de konplikasion medikal, ou fer ou vaksin trankil. Mo donn ou ankor lexanp. Ou al fer enn anestezi, ke se swa lopital, ke se swa klinik prive, ou sign enn form parey. Ou dir anestezis la, ou pe pik enn anestezi dan mo lekor, si ariv mwa enn konplikasion, mo pa pou pourswiv ou. Ou al fer enn loperasion, ou fer parey. Dan lapratik de lamedsinn, ou sign consent form partou. Sannla la osi, se enn consent form ki nou pe fer signe dan kontex, mo redir li, ki mo'nn explike kelke minit oparavan, kouma sa vaksin la finn devlope. Ena dimoun anvi fer ou per. Li dir ou, ou pa pou kapav pourswiv. Abe, mwa mo poz ou lakestion. Kifer ou pou pourswiv? Eski sa vaksin la pe pik li dan ou lavenn? Ena dimoun pe dir ou, dimoun ki pe fer vaksin la, li pou fer neglizans. Ki neglizans? Li pou rat lavenn la, li pou fer vaksin la andeor lavenn? Eski se enn vaksin ki pe fer dan ou kolonn vertebral sa? Eski se enn vaksin, kouma dir, enn anestezi sa? Se enn vaksin pe fer intramiskiler. Li pik ou dan ou lebra, dan ou misk, pa dan ou lavenn. Le risque est minime. Mo pa dir ou li zero, parski le risque zéro n'existe pas. Avan fer vaksin, ena dimoun pe dir ou, ou pa pou kapav pourswiv. Mwa, mo pe reflesi, sa bann dimoun la, zot pe rod kliyan pou met kes, se sa zot priyorite. Antouka, nou, nou priyorite, se ou lasante, se lasante nou popilasion. Sa bann mem dimoun la, Zot fim 20 sigaret, 40 sigaret par zour, zot tous 50 fwa dan enn minit. Kan touse, koumadir so poumon pou sorti dan so lekor. Eski li pou pourswiv fabrikan sigaret, li? Sa, li pa pe reflesi. Li pe reflesi, li pou pourswiv gouvernman pou vaksin ki pe amenn ou lavi. Sa vaksin la, Sanjeevani sa. Samem ki pou sap popilasion de Moris. Aret ekout sa bann dimoun la, parski sa, ena enn sel zafer ki zot pe fer. Ena enn seytan ki li pe met dan ou lespri. Sa seytan la apel sa le dout. Les mo vinn lor mo prosin pwin. Le pwin ziridik. Dabor, mo dir mersi tou bann konfrer avoka ki pe partisip dan enn deba lor rezo sosio, lor lagazet, lor WhatsApp, inpe partou. Seki pe amenn enn deba sivilize dan enn nivo ziridik, mo dir zot tou mersi. Me mo dir zot, bann konfrer avoka, de zafer. Tou avoka ena so lopinion ziridik. Deba la kapav ale mem pandan dezane, dezane sa. Kouma nou tou kone, kan de avoka pe diskit enn pwin de drwa, deba la kapav kontigne mem sa, tank enn lakour napa vinn donn enn zizman. Eski nou pou kontign fer deba? Oke, ou anvi fer deba. To ou tar, rapel bien, se enn lakour ki pou met tou dimoun dakor, ziska nou ariv sa staz kot lakour pou donn enn zizman la, nou pou bizin kontigne get lasante nou popilasion. Napa bliye sa kom enn priorite. E deziem zafer, mo kone mwa, laprofesion legal, lespri de bann ziris, kouma li fonksione. Parski mo osi mo enn ziris. Enn ziris, enn avoka pou vinn dir ou, ah, pena presedan ki finn fer enn consent form koumsa. Zame dan lepase inn ena enn ka kot finn fer koumsa. Deziem zafer zot pou dir, tou bann ka presedan, lazirispridans e konstant, zot pou dir ou, kot sa kalite kloz la, ziska ler, pa finn aksepte. Mwa, au vu de la situation de cette pandémie, le kontex dan ki nou lemond finn evolie depi 2020 ziska aster la, mwa, mo dir bann konfrer, reflesi bien. À situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. Kan ti ena industrial age dan lezane kot ti ena industrial era, premie fwa ti tann dir sa lepok la, bann premie kes lor laresponsabilite sivil de masinn. Kot zame pa ti ena kes koumsa. Ki finn arive lerla? Kan pa ti ena okenn presedan. Kan lazirispridans ete konstant, lerla ki ti arive? Lazirispridans ti evolie. Tout jurisprudence, qu'elle soit constante ou non, est appelée à évoluer. Kan sitiasion la exsepsionel kouma li ete aster la, toute jurisprudence est appelée à évoluer. Ziska ki enn kour de zistis pronons li, mo napa pou dir plis ki sa. Me, anou ouver nou lespri enn tipe pli larz ke bann ka presedan e selman kantonn nou lor lazirispridans. Le contexte est unique, sans précédent et demande des mesures exceptionnelles. Pa selman Lil Moris ki'nn fer sa. Donn lexanp Langleter, li fasil sa. Dir ou Langleter pena consent form. Ou kone kifer? Langleter inn al boukou pli lwin ki nou, li. Li pa'nn met consent form, li. Li'nn fer enn lalwa. Ena Vaccine Damage Payment Act dan Langleter. Enn lalwa vie de 1979. Gouvernman angle ki'nn fer. Lane dernier, 2020, the Secretary of State, li fer enn order ki apel the Vaccine Damage Payments Specified Disease Order 2020. Ki li dir ladan? Seksion 3. The condition of entitlement is omitted in relation to vaccination against COVID-19. Sa bann dimoun la pa dir ou sa. Nou kapav ale mem, dan Lamerik, inn pas lalwa pou donn iminite bann fabrikan. Mo kapav donn ou plizier ankor lexanp. Ena 182 pei, sak pei inn fer so sistem ziridik kouma li, li panse meyer. Nou dan Moris, nou'nn met tou lefe dan consent form devan ou pou signe avek ou prop volonte. Si nou napa pran mezir dexsepsion, fabrikan vaksin, ou krwar li pou get latit il Moris avek 1.2 milion dimoun? Nou bizin met tou lesans de nou kote pou nou gagn vaksin pou protez nou popilasion. E sa vaksin la, pa ou'nn fer li la sa lane la, apre fini, pou tout long lavi, ou'nn proteze kont COVID-19. Dokter pou dir ou, zordi pe gagn enn varyan, demin pe trouv enn lot varyan. Ou pou apele petet a fer ankor vaksin pli devan. Se pa zis ou amenn 100 000, 200 000 sa lane la, apre fini, ou al dormi trankil. Se enn zefor kontini ki gouvernman pe fer. E pa selman avek enn fabrikan, avek enn pei. Nou pe get tou fabrikan, nou pe amenn tou lesans de not kote. Nou pe get fabrikan ris, nou pe get fabrikan Lenn, nou pe get, ena ankor enn lot fabrikan, mo krwar Lasinn. Me nou fer tousala pridan. Nou ena enn sel bi, lasante popilasion de nou pei. Mo osi dir ou, mo atir ou latansion. Mo invit lapopilasion swiv osi ki pe pase lor lasenn internasional. Nou bizin dir li fran, ena enn lager komersial osi pe arive ant bann gran laboratwar. Ou'nn trouve Lerop ki pe arive. Lindi, li dir ou li pe sispann vaksin AstraZeneca, la petet zordi ou demin, ou pou tann dir pozision finn sanze. Nou pa pou rant dan sa bann lager ant pei, sipa eropeen ek Langleter. Nou, nou bizin gagn safe vaccine aprouve an kantite voulu, ler ki bizin pou tou nou popilasion. Mwa, tou mo bann koleg dan gouvernman, sou leadership Premie Minis, e sirtou mo salie osi zefor Dokter Jagutpal. Lanwit lizour, samdi, dimans, pena ler, nou tou pe travay pou ki nou tir nou pei dan konfinnman. Si nou pou kontign res koumsa dan konfinnman, nou pou plat, nou lekonomi pou fini. Ena enn sel fason pou fer sa, nou ariv herd immunity, kot omwin 60% popilasion vaksine. Mo demann zot tou, zot kooperasion, konsilte zot medsin, konsilte medsin ki pe fer vaksin la avek ou, me al fer ou vaksin. Mwa osi, mo'nn fer li, tou dimoun finn fer li. Dan nou tou nou fami, nou pe fer li. Gran dimoun pe fer li. Ed oumem pou ou gagn iminite, ed ou pei pou sorti dan konfinnman. Se sa ki mo ti anvi dir seswar. Mersi.